My country people, my people, my people. Hey, this one dey call tori, e don yakpa. Like tori plenty. This one dey call who did this to me? Where is this coming from? Why we did not see this coming? All of una sit down. Somebody like Judy Ekwensu, the gold digger, entered your house without you guys knowing. She entered the house, she scattered everywhere. She made sure say she frustrates everybody. No be wetin person dey do reach be that. She scattered everywhere, frustrate everybody in the Edochie's family. Now, everybody dey run up and down for one person. All because of one person, my people. Una see the way the matter dey go. Say Cheri Cambia no dey for inside this matter. I don come be I don come. Na e dey for this matter, my people. The fight is fighting and is going. No resting, no. They dey drag each other. Like I better pass my neighbor generator. My people, Judy Ekwensu, the gold digger, e dey for wetin they call nsogbu. Judy Ekwensu, the gold digger, e dey wetin they call problem. E make her know say, come o, don't let me come for you. Because when I come for you, you no go see your period. Guys, as me and una dey talk so, message don go across over. Message don go meet Judy Ekwensu, the gold digger o. The Amosu, the daughter of Jezebel, has been informed. As I dey talk to you so, e dey run up and down because of the message wey Ebubedike don send reach where e dey. My people, it's not a small something. This matter na big matter. It's a serious issue. The information wey we hear, because of all the gbas gbos that has been going on, they say Pete Edochie come send somebody go Abuja. Because he no get meeting for there this weekend. So he no go. But he ask somebody to go. And he send somebody go there. The report that they gave him, e no dey good at all. Somebody beg am say, Ebubedike, come. If you know what is good, we don't know any day you can try. Try and come collect your son. Because the gbas gbos wey e happen for that house today, they say no be small gbas gbos. Now dem come ask am say, what is the matter? Wetin be the gbas gbos wey e happen today? Na im the man open mouth say, Ebubedike, He make her know say you is in bondage. That they have a fight with Judo Ekwensu because he refused them to enter the house. Now, let me tell una wetin really happen for that house. The person wey Ebubedike send go there, according to wetin I hear, they say na medicine. Na im they actually carry go the house to give yo yo yo. So na wetin actually happen be that. The medicine is for him. The treatment wey they take before from the hospital for Enugu, they say when he reach, na just one tablet once a month. So when he reach Abuja, this woman so, Judo Ekwensu the gold digger, refuse him to be taking the medicine. Una dey see am? So as he refuse am to dey take the medicine, na im him papa come send somebody go there. So when him papa send somebody go there, she now refuse them to enter. Na there the woto woto take start. Shebi you don't understand wetin dey happen now. So that is where the fight actually came from. Na wetin dem fight about today be that. Na wetin actually cause today fight, and they give am woto woto. They say they beat am. They give am like say tomorrow no dey. He received the gbas gbos. The man say when he enter, first of all, as he enter the house, Juju Ekwensu, the gold digger, refused them to come in. That he has to do it by force. And wetin be the by force when he do am? He push the woman down. He push the woman down. Like Osurianani. He knack am for ground just to pass away because Judy Ekwensu refuse say make e no give am medicine when he supposed to dey take once a month. So when the father now discover because of a friend, they say they beat Judy Ekwensu today. And they carry yo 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 comot for house today. So na wetin happen today be that. So after this fight and this gbas gbos, wetin the man got to do? Na there he come call Ebubedike say, no be the way they see the matter, the matter be, the matter actually pass like this. This woman is going to kpai your pikin if you no carry that pikin comot, because to come give am this medicine alone, tell your papa say na war. Judy Ekwensu no allow them to give am medicine. It was a fight just to give medicine. So just imagine, healthy men, Judy Ekwensu fight and fight and they beat am. That is the good thing I like about it. They say, Ebubedike, with all due respect, we did not look at her high. We beat am. Woto woto he receive. He dey shout, "Mama mo, mama." He say they, I tell am say, "I no be the Edochie so. We no be the Edochie so." Say they give am woto woto. Today, they give am make him body calm down. They give am so that him body, he go calm down, and the body calm down. Na wetin they tell us today. And I like as they give am woto woto. That gbas gbos wey they give am, e good. Because this woman own don too much. Too much of everything is bad. Too much of everything is bad. Guys, I don't know what to think about the matter, but the woto woto wey dey go on right now is hot. But the Ebubedike is doing something about the matter. And I'll see you now for my next video. Thank you and God bless you all.